Ndikhulela kwelo qaba ke ebelisithi xa ndibhulishiwe ngokwale language yangoku okanye ndihlukunyezwa ngabantu abadala nami esitratweni ndithi ndisiza ndilapha ekhaya athi andinike into ngathi buyela back uyokuba yandenza loo nto ndingabi nayo le nto kuthiwa yifiye ebomini bam. Ngapha ngasekunene kweli cala inxele ndikhuliswa ngumambona utshayinga uxhele uqapha igazi ngomlomo ngumakhulu kum ungumama ngenxa yezenzo ngobuzala umama ondizalayo. Umama kula bantu ndithetha ngabo uyinkulu baqala ngayo uzibona. Ndicinga into yoba ke loo nto indiphe ithamsanqa. Umambona yena njengotata ezidla ngobukoti welixa umambona uzidla ngomthandazo. Mna ndidibana nento ethetha ngeBhayibhile nenkolo esikolweni kuThixo luthando. Kodwa endlini bendinyiselelwa ndiyazi into yoba xa litshonelanga funeka thina sime ngasemnyango senze uyanga inkosi ingeva umthandazo wabantwana nabantu abakhulu ngenxa kaYesu Kristu. Siyenza loo nto emva komthandazo omde wentombi omwisile. Intonga yayo number 11 kuba bonke Thixo ke khonje ngayo masithi ingqondo zethu zimbongo Yehova ezisizini lisona bona. Ithi awutsho le mazi Dlamini kugaxe notata noba senomqhele. Utsala ucengweleza umthandazo omawisile le ntombi kanti ufaka inhlango umambona ubethelela umathunga seGiliyadi ngoba xa ilizwi likaThixo Dlamini libekwa kubantu abayi50 uba omnye umuntu elizamchana kula 50 imkenye 49 isithi hayi wethu uhamba nami kanti kwesi sizukulwana sakhe umambona asithandazelayo ukho umntana ozawuchola itika eqonca athenge naye eqonca. Ngoku Dlamini I'm being recognized as umvangeli kwinkonzo yamasabatha ophuma izandla. Kukho abantu abathi xa bendijonga ndime eqongeni ndisithi uThixo kaSirayeli bathi inoba ngumfundisi. Apho ndiphangela khona nasekuhlaleni I'm being recognized as umfundisi. Ndiqale ndiyikhumbule xa ndingena esabatha ezigeyithini loo nto bakanene I'm just a layman ndingumvangeli. Ngamandla nothuku elaphuma kulaa mithandazo yena xhekwazi lasemambonini. Sikhuleke ndicinga into yoba lo mlilo uvuthe emathambeni am undenza ndibe nolugqozi nanolufuthe lesivuguvugu sento yoba ndithi ndawuvela kuthiwe madoda ngoku umcimbi uyayondelelana ndilincance kwelo xhego nelo xhekwazi.